anaweza. Katobena man mayuri. Kama ni Haman ambaye ni Makaji tindi modonegi. anachukua watoto wako Okobinyalo gimora. atafaulu. Katobena man maranyuola. Hata kama ni Haman wa Mungu jigi polo mebayo. wa watu pamoja na Okobinyalo gimora. atafaulu. Ejigi Yesu majana Jina la Yesu ni wa Nazareti. Kawachoma modwalam nyasaye. Elekea maombi. Enango muchuni gedala nikanyo. Kimesimama kwa baba yako. Kawuno gimdodok ni wundi. Kitigo kimoko mari. Kama umebeba kisicho chako. Kitigo kimoko mari. Umebeba kisicho chako. Kitigo tuyer mekiaka moa. Umebeba ufukara umetoka wapi? Kitigo choni mekiaka moa. Erati usiyojua umetoka wapi? Kitigo kongo mekiaka moa. Pombe ujui umetoka wapi? Kitigo noko mari. Hiyo sio yako. Kinodwak ni uonego. Ishia wenyewe. Ejigi Yesu majana sawa. Jina la Yesu wa Nazareti. Walando ndake redio. Tangaza nguvu kwa Nina hiyo. satisfied. Nguvu wa mtumishi amesoma ya pili. Chakisomo koda prario kapiro mar mapayo cha. Mathayo 27. Matindo prade koda reyo. Aya ndogo 32. Kane giwuok oko, negi nuang'o jakurena moro manyige Simon, minegi chune mondo ting' ni Yesu musalape. Hata walipokuwa wakitoka wakamwona mtu Mkirene jina lake Simioni, huyu wakamshurutisha auchukue msalaba wake. Tirene, Haman nochuno Mordekai getho. Haman alimlazimisha Mordekai na kifo. Kendo Joel, kendo nono ma Haman. Na ukifanya utafiti wa Hamani, Haman nigi dhako miluongo ni Zareth. alikuwa na mke anayeitwa Zeresh. Kendo gik mane nego Jo-Yahudi ne aa e lwet Zareth. Yaliyokuwa yanaua Wayahudi yalitokana kwa mkononi wa Haman nigi jowuoyi adek manoketo maluwo bang'e e sirikal. alikuwa na vijana watatu waliomfuata nyuma kwa serikali. Chieng' moro Haman oneno ka Mordekai ok olame. Mmoja kaona kama Mordekai hajamwinamia. To opimo ne dhako ma jachuok miluongo ni Zareth cha. Akamwelezea Zeresh yule mke wake. To koni iwinjo Mordekai ka ok olami. Sikia, kama Mordekai hakuinamia, To ok ibi nyale nikech ok en Ja-Yahudi. En utamweza Ja-Yahudi. maana hautamweza maana ni Myahudi. To Ja-Yahudi ne ok lo e lweny. Myahudi ashindwi vitani. Kendo Haman noloko kaka nopango timone Mordekai. Hamani alibadilisha mbinu yenye alikuwa anataka kumfanyia Koro Mordekai. nodwaro mondo angamisa family mar Mordekai. Alitaka angamize jamii yote ya Mordekai. Apako Yesu jatelo. Na msifu Yesu. Nitie wasigu makane lao ng'ato. Kuna adui ambaye kama anafukuza To mtu, koro we lawi kech ofwenyo ni ing'e Nyasaye. anakuacha wewe maana umemtambua Mungu. Koro dwaro tiek nyaka family ni. Anataka angamize hadi jamii yako. Haman nochuno Mordekai getho. Hamani alimlazimisha Mordekai na To oloso tal mondo olierego ng'amowir mar Nyasaye. akishatengeneza sehemu cha kumuua Mordekai. Kendo oloso moketo sei Aliutengeza na akaweka mkono mondo oywe Jo-Yahudi duto kik chak ili yudre. Wayahudi wote waangamizwe wasipatikane. Apenji jawinjo Na marwa. kuuliza En msikilizaji, Haman mane mosechuni mondo onegi kata okaw gigegi? Hamani gani ameinuka ili wewe uliwe na En umalizwe? jachien mane moloso tal mondo olierie? Ni adui mgani ameandaa pahali pako pa kifo? We wapuonji ka wan godongo Nyasach ng'ato, Nyasach Adasa. Kufundisha tukiwa na mchungaji Joel, Mungu wa mtu, Mungu wa Nyasaye ma Esta nolokogo sirikal. Mungu ambaye Esther alitumia akabadilisha serikali. Nyasaye ma Esta nogeng'o tho mochomo odgi. Mungu ambaye Esther alimtumia kuzuia kifo. Ka wawuoyo ka wan e redio, Ukiongea hapa kwa redio, kata obedo tho ma Haman noseloso ne na kama kodi. ni kifo ushaandaliwa kwa nyumba yako. Apako Yesu jatelo. Na msifu huyu Yesu. Nikech gima wuoro jatich Nyasaye. Nishangaza mtumishi wa Mungu. Mordekai ne ni oko mar palace. Mordekai alikuwa nje ya kamano. hekalu. Haman nene kaka ng'ama ni oko. Mok nyal. Anamuona aliye malangoni tu. Kendo dwani mondo Mordekai bolame oko kuro. Tena anataka na hapo nje Mordekai To amwabudu. Haman ok ong'e ni ng'ama ni oko no kinyi e palace. Hakujua kwamba mkalie nje yaye kesho Nyasaye. ataingia ndani kwa makao. Kama ni Hallelujah. Amen. Ng'ama nini oko madho rangach. Huyu anayekuona tu ukiwa hapo nje In ibiro bedo e chuny pacho. wewe ndio utaingia ndani na ukae pa mfalme. Haman ok ong'e ni Mordekai Hamani hakujua siku moja Mordekai
machiegni gi ruoth. atakuwa karibu sana na mfalme. Kuonde ma ji noneno kaka ni e pap. Sehemu watu waliona kupakiwa pauku. Ema Nyasaye nyalo ywaye mamake bad ng'ato. Mungu anaweza tengeneza na shike mkono wa mtu. Duong' ipako done Yesu Kristo. Na msifu Yesu nikimtukuza. We adol kodi Mathayo 20:32. Mathayo 27 ya ndogo 32. Muma wacho ni kane giwuok moko ne ginwang'o ng'ato ni Simon ja-Kurene. Walipotoka nje walimpata mtu Simoni wa Kurene. Tini Simon ne onge haja, ne ok oikore. Simoni hakuwa amejiandaa wala hakuwa na Ne haja. onyalo ting'o anything. Kwamba anaweza beba chochote kile. Kata onyalo romo gi ng'ama wang'e otimo remo. Ama atakutana na mtu ambaye macho yake imegeuka damu. Sama Simon nomako wuoth kochomo Jerusalem, Wakati Simoni anaelekea Yerusalemu, noromo gi Yesu kigoyo kotimo remo. alikutana na Yesu akichapwa na Modogne damu. Simon. Wacho ni ne gimako brek kama Simon nitiere. Nasema walishika breki miguuni pa Simoni. Mine gichuno Simon mondo oting' msalaba. Wakamlazimisha bebe msalaba. Mana kaka Haman be chuno Mordekai gi tal mondo Ile oliere. Hamani anamlazimisha Mordekai na kifo. Oh, Nyasaye maratego. Nitie tuo misetuogo. Kuna ugonjwa ushagonjeka nayo. Mano tuo ma ng'ato mochunigo. Umelazimika nayo. Nitie chode michode ngimani. Usherati ambao uko nao Mama maishani. chode mane chien ochunigo. Shetani amekulazimisha Nitie nayo. kuo misebedo kitimo. Wizi ambao umekuwa ukifanya. Mago gik ma Satan Vitu ochunigo. ambao shetani amekulazimisha Nitie nayo. kong'o mimadho mokiywe. Pombe unakunywa usipumzike. Mago gik ma Satan ochunigo. Shetani amekulazimisha Roho nayo. Ne gichuno Simon ma ja-Kurene Analazimisha Simoni wa Kurene. mondo oting' msalaba mokia ng'ama noloso. Msalaba asiyejua ni ya nani. Duong' ipako dong' ne Yesu. Bwana Yesu Kamano, asifiwe. En ang'o ma jachien ochunigo? Nini shetani amekulazimisha Kata nayo. ne gichuni kod dhier. Na kama amekulazimisha na Kata ufukara. ne gichuni gi Illuminati. Kama amekulazimisha na Illuminati. Kata ne gichuni gi Kama majini. amekulazimisha na Winyo Kata ne gichuni gi Kama kisumu. amekulazimisha na kizunguzungu. Chuje mag ndulme maloko nyathi. Pepo ya kugeuzia watu ya Ne ugonjwa. gichuno Simon ja-Kurene Lazimisha Simoni wa mondo Kurene. oting' msalaba ma ok mare. Bebe msalaba usiokuwa wake. Duong' ipako dong' ne Yesu. Kuza Yesu. Mana kaka Haman ma ja-Otheth Kama vile Hamani wa Hamedatha. nochuno jo-Yahudi mondo otho magikia. Walilazimisha Wayahudi wakufe Kendo kifo kibaya. gichuno Mordekai mondo oliere gimok ong'eyo. Walilazimisha Mordekai aweze kuweka. Kawuono walando ne ajoeri kama ni Leo redio. tunatangaza hapa tukiwa kwa redio. Gimoro amora ma jachien ochuo mondo olierie. Chochote ambacho shetani atawekwa uwekwe Oh, pale. Wuondo ne Yesu Kristo. Yesu Erokamano. Kata obed Haman molokore momiyo ji chik. hata kama Hamani ndo amegeuka akatoa amri. Sani joma jochiere madhi lamo Nyasaye. Rais wa Kamano. jasiri ndo Kamano. watamwabudu Mungu. Haman oseketo tal mondo oliere joma Maana ler. Hamani ashaweka pale pa kutia kitanzi Kendo watu. keto tal ni mondo maki ka ok iti seria. Ameweka kamba ya utawekwa pale. Analando ni ng'ama nigi Nyasach Israel. Aliye na Mungu wa Israeli na Okeno liere tal gino biro dok ne wegi. hataenda kwa kamba, itarudia wenyewe. Wuondo ne Yesu jatelo. Sifu Yesu aliyetuokoa. Kata nitie tal manyuola Na noketo kama kuna kamba ukoo ulikuwekea mondo giliere famili ili ni. uweze kuweka jamii yako pale. Kawuono walando Leo niya. natangaza ya Gik ma kwamba Haman oloso yale Hamani ameandaa nyaka dog ne owuon. lazima zitarudia Gik wenyewe. manyuola oloso Ukoo wameandaa nyaka dog ne gin owuon. zitawarudia wao Gima wenyewe. ng'ato oloso mondo Ile otiekigo. mtu ameandaa En ema mondo gino dog ne. kurudia yeye. Apako Yesu jatelo. Sifu Yesu aliyekiongoza. Nyasach Haman omena. Mungu Nyasach wa Mordekai. Mordekai. Manorucho Haman mowuoru. Ambaye alimaliza Hamani akaishi. Mawacho niya. Andiko linasema Ne gineno ka Yesu ting'o msalaba. waliona kama Yesu ameubeba Ka msalaba. Yesu churge msalabeno. Yesu kama amelemewa na Ne msalaba. gichuno Simon mondo oting'. Wakamlazimisha Simeoni akabebe. Odongo Simon notemo wuotho gi msalaba matin. Simeoni alijaribu kutembea kidogo na msalaba. To chik ne wacho ni ng'ama oting'o msalaba en ichwado. Na andiko inasema aliyebeba msalaba na tandiko. Nikech dhiang' man gi juoke michwado ng'e. Maana ng'ombe iliyokuwa na Yok. ndiyo inachapwa mgongo. Nira. To sama Simon nowinjo boka, Wakati alisikia ile kichapo, nokone ma ok gira. alisema hii si yangu. Haleluya. Hey. Sama nonindo piny gi msalaba. Wakati alianguka chini na Kech msalaba, msalaba none pek. maana ilikuwa ni mzito. Noting'o tora mar piny. Alibeba mzigo ya ulimwengu. Noting'o chendo mar miere. Alibeba shida ya maboma. Noting'o kwe mar the world. Ilibeba amani ya ulimwengu. Omi msalaba none pek. Msalaba ulikuwa mzito. Muma wacho ni Yesu noneno Simon konindo piny. Mbele nasema wakumwona Simoni amelala chini. Okoni Simon duokna msalaba. Yesu akasema nirejeshe msalaba Nikech yangu. lweny magoya ni. Maana vita
Nyingi mondo yududuong. Roho moja Nazareth. Muma wacho niya. Andiko linasema Simon nodwoko ne Yesu msalaba. Alirudishia Yesu msalaba. Kangwe chochomo Kalvari. Wakati njia imeelekea Kalvari. Jiwak mudi wak matek. Wamama wanalia sana. Hivi guluwudi ya memundi kasae. Wanaenda kumsulubisha mwana wa Mungu. Namanolo koloch maripi. Alikuwa amegeuka. Ilugu Yesu msalaba. Anaitwa Yesu mwenye msalaba. Samano chomo Kalvari. Anaelekea Kalvari. Naloko ne mungiyo mono mako. Aligeuka kaangalia wamama. Mawacho niwe uru yuaga. Mwambia msinililie. Yuaga uru kendo wig. Mjililie nyinyi wenyewe. Mana kaka Esther beno kondo jo Yahudi. Kama vile Esther kaambia Wayahudi. Uru yuaga. Wacheni kunililia. Lafulamu giliyoke. Tendeni maombi ya kufunga. Mondo walamne sache Israel. Kuomba Mungu wa Israeli. Karelamo lokoto. Kumbe maombi yabadilisha kifo. Karelamo lokotalo. Maombi yanabadilisha kama. Karelamo golonye. Maombi inatoa kicheko. Karelamo golayani. Maombi inatoa matoa. Karelamo golumuzo Maombi matoa. inatoa giza ambayo Mwombe imeelekezwa pako kwako. daone Yesu jateko. Na sifa imrudie Bwana. Nyingi mondi ridu jateko maripolo. Mke Mungu mwenye mbingu. Matendo pradega ngwen. Aya ndogo 34. Negimiyo Yesu divai muru kode yato makech. Wakampa kunywa divai iliyochanganyika na nyongo. Pradega uchiel. 36. Bangmano negibet piny kanyo mondo girite. Wakaketi wakamlinda huko. Kendo mae wach mane gidonjo nego. Na hili ndilo jambo ambalo walimshtaki Ye nayo. chali Yesu ruoth Yahudi. Huyu ni Yesu mfalme wa Wayahudi. Mae manomiyo Haman Hii ndiposa Hamani ne dwaro mondo Mordekai olame. alitaka Mordekai amwabudu. Tiende jo-Yahudi Wayahudi chikgi ok gilam dhano sheria yao waabudu wanadamu. nikech nitie ruodhigi. Maana wako na mfalme wao. Apako Yesu jatelo. Na msifu Yesu. Ng'ama ong'e Nyasache. Mtu ambaye anajua Mungu Ok wake. kendo lam jachien. Hata abudu mapepo. Jo-Yahudi nokule ne jochien. Wayahudi hawakuwa wananamia mapepo. Muma wacho niya. Andiko linasema Ni negindiko wache msalape. waliandika shtaka kwa msalaba Ni wake. mai Yesu ruoth Yahudi. Huyu ni Yesu mfalme wa Wayahudi. Omera nitie Nyasaye jo-Yahudi. Kuna Mungu wa Wayahudi. Nyasaye mapok olokore. Yeye ambaye habadiliki. Nyasaye mapok Yeye oloelo. ambaye hashindwi vitani. Kata wasigu dwani lamgi. Kama maadui wanataka waabudu. Kawuono wachomo msalaba tir. Leo tumeelekea msalaba moja kwa moja. Wachomo remo makwar. Tunaelekezwa kwa damu. Kendo joel kama wachome no. Mahali tumeelekea hapo. Ka ng'ato ok obedo gi Nyasaye jo-Yahudi. Kama Mungu hajashika Mungu wa Wayahudi. Ka ng'ato ok obedo gi Nyasaye. Kama mtu hajakuwa na Mungu To wake. ok obigo step mar lamo Nyasaye. Atachukua hatua ya kamano. kumwabudu. Nikech kidwaro jo-higni 50 kadhi mbele. Wakitaka Kado miaka chien. 35 ikirudi nyuma. Niama mondo lam Nyasaye. Ndio waabudu Mungu. To Joshua to kawo Hebron ko ja-higni 85. Caleb. Kalebu amechukua Hebron akiwa na miaka 85. Satan ketho kanisa ma kawuono. Shetani anaangamiza kanisa To leo. joma kiny be ok odwa nodonj e kanisa. Na wenye wanahitajika pia hataki waingie Chunye pale. mag Illuminati. Mapepo za Illuminati. Apako Yesu jatelo. Na msifu Yesu. Nikech koser haleluya. Amen. Emomiyo dwaro Nyasache ng'ate ngimane. Nahitaji kuwe na Mungu wako maishani. Nyasaye ma in eming'eyo. Ambaye wewe ndio unamtambua. Nyasaye ma nyakalo kodi tho. Baba anavuka nawe kifo. Kata giloro sinagoke. Hata kama wamefunga makanisa. Nitie Nyasaye ma ng'ato nyalo dakgo. Mungu unaweza ishi naye. Iwinjo mama. Mama, Sa oromo. muda umefika. Ma ng'ato onego many Nyasache. Utafute Mungu wako. Ma Esther nodong' Ile godo. Esther alivyobaki na Ma Mungu. Esther nodak Ma godo. Esther aliishi na Mungu. Apako Yesu Na jatelo. msifu Yesu. Nikech Yesu wacho niya. Yesu anasema hivi. Joel Yesu wacho niya. Yesu anasema Ni kuneno gimokwer. ukiona kilicho Kataliwa. baya ama kukataliwa Mochung' kama ler. ambaye imesimama mahali patakatifu. Tiende Satan ogolo roho maler e kanisa. Maanake shetani ametoa Roho Mtakatifu Koro kanisani. chike mag ente ma ji dwa tiyogo e kanisa. Lakini sasa ni masheria zitafanya kazi. Tiende Satan ochung' e sinagogi. Shetani amesimama patakatifu. Kuneno gima kwer kochung' kama ler. Ukiona kitu ambacho kinachukiza kimesimama patakatifu. Ng'at ma somo muma mondo wach odonjne. Anayesoma andiko atuelewe kwa ndani. Kaka sani korona ochung' e sinagogi. Korona imesimama katikati pa patakatifu. Biro dong' dhako gi Nyasache. Mtu atabaki na Mungu Biro wake. dong' jaduong' gi Nyasache. Mzee atabaki na Mungu wake. Muma wacho ni ng'ama nigi tado kik lor. Mungu anasema aliye juu paani asishuke. Tiende kanisa chamo wach Nyasaye midhi malo. Manake ulishapokea neno ukainuka Ikiduogi piny. shuke chini. Nigi sheria mag jochiende. Kwamba utafata nguvu za mapepo. Wuong' ododo Yesu jateko. Sifu Yesu aliye To juu. ng'ama nie got malo. Lakini aliye juu mlimani
Yesu ni koroboya. Kurudi kwake kuko karibu. Walando teko mar Yesu e redio. Nguvu za Yesu kwa redio. Nyasaye maesta no dake godo. Mungu ambaye stalishi naye. Hamane manodonge lwete. Hamana kabaki na mkono. Katubeda mar madala ukanyo. Kama ni Hamana oko binyalo gimora mora. hatakuweza. Katubeda mar mayuri. Kama ni Hamana ambaye ni makao jitindi modonegi. anachukua watoto wako. Oko binyalo gimora mora. Hatafaulu. Katubeda mar maranyuola. Hata kama ni Hamana wa Mungu ndego jigipolo bebayo. hawa watu pamoja na Oko binyalo gimora mora. hatafaulu. Enyingi Yesu majana Jina la sana. Yesu aliye wa Nazareti. Kawachoma modwalam Nyasaye. Elekea maombi. Enango muchuni gedala nikanyo. Kimesimama kwa baba Kawuono yako. gimno dok ni wuoni. Itingo kimoko mari. Kama umebeba kisicho chako. Itingo kimoko mari. Umebeba kisicho chako. Itingo tuyer mikiaka moa. Umebeba ufukara umetoka wapi? Itingo chone mikiaka moa. Rati usiyojua umetoka Itingo wapi? kongo mikiaka moa. Umebeba pombe ujui umetoka wapi? Itingo dok mari. Hiyo sio yako. Ino dwok ni wuone go. Ishia wenyewe. Enyingi Yesu majana sana. Jina la Yesu wa Nazareti. Walando ndake redio. Tangaza nguvu kwa Ni redio. Nyasache Israel. Mungu wa Israeli. Nyasache Yahudi. Mungu wa Yahudi. Oklami jachino. Abudu mapepo. Nyasache Yahudi. Mungu wa Yahudi. Rokamano. Hakubali kuabudu Nyasache Yahudi. Mungu wa Yahudi. Oklam korona. Haabudu korona. Nyasache Yahudi. Mungu wa Yahudi. Oklami chike magipinyo. Haabudu sheria za Nyasache Yahudi. Mungu wa ulimwengu. Walano katagi mako mako. Tangaza hata hapa. Niketo wangeteko Maana madafai. tuko na nguvu. Kawachomo dolam kuri Nyasaye. Elekea maombi. Kawene jeti Nyasaye Joel.